Le feu, les explosions, on a tous des images en tête. Ce sont des phénomènes puissants qu'on voit souvent, mais qu'on ne comprend pas toujours vraiment. Aujourd'hui, on va décortiquer la science qui se cache derrière tout ça pour voir ce qui les rend possibles. C'est une bonne question, non? Ça a l'air tout bête, mais la réponse est bien plus fascinante qu'on ne le croit. Pour maîtriser un danger, la première étape, c'est de comprendre ce que c'est. Alors allons-y, commençons par le tout début. Alors le feu, c'est quoi exactement? On va voir les bases. Avant même de penser à une explosion, il faut comprendre les 3 ingrédients qui permettent à une simple flamme d'exister. C'est vraiment le concept fondamental. Et voici l'explication la plus simple du monde, le fameux triangle du feu. Pour qu'un feu démarre et continue de brûler, il faut absolument 3 choses. 1. Un combustible, c'est ce qui brûle, comme du bois, de l'essence. 2. Un comburant, en général c'est tout simplement l'oxygène qu'on a dans l'air. Et 3. Une source de chaleur suffisante pour démarrer la réaction. Le truc, c'est que si on enlève un seul de ces 3 côtés, eh bien le triangle se casse et le feu s'éteint. C'est aussi simple que ça. Et là, attention, voilà un détail super intéressant et un peu surprenant. On a l'impression que c'est la bûche de bois elle-même qui brûle. Mais en fait, pas vraiment. C'est la chaleur qui transforme le bois solide en gaz, en vapeur. Et ce sont ces gaz qui, en se mélangeant à l'oxygène, s'enflamment. C'est un petit changement de perspective, mais il est crucial. Bon, on a compris ce qu'est un feu. Mais alors, comment est-ce qu'on passe d'une simple flamme à une explosion violente et soudaine? Ce n'est pas de la magie, ça dépend de conditions bien précises. Voyons ensemble quels sont ces points de bascule. Pour que toute la réaction démarre, il faut une petite impulsion de départ, une sorte d'étincelle. C'est ce qu'on appelle l'énergie d'activation. C'est le petit coup de pouce qui lance toute la réaction en chaîne, que ce soit pour un petit feu de camp ou pour une explosion énorme. Et cette énergie, elle peut venir de plein d'endroits différents, parfois même surprenants. Bon, une flamme ou une étincelle de soudure, c'est assez évident. Mais une simple surface très chaude peut suffire. Et même, ce qui est assez fou, une petite décharge d'électricité statique. Vous savez, le petit POC qu'on se prend parfois en touchant une poignée de porte, eh bien, dans de mauvaises conditions, ça peut suffire à tout déclencher. Ici, il y a 2 températures clés à bien distinguer. D'un côté, le point d'éclair. C'est la température la plus basse à laquelle un liquide va produire assez de vapeur pour s'enflammer. Mais attention, il faut une source externe, comme une étincelle. Pour l'essence, c'est incroyable, c'est moins 23 degrés. De l'autre côté, on a le point d'auto-inflammation. Et là, c'est différent. C'est la température où la substance s'enflamme toute seule, sans aucune étincelle, spontanément. La différence cruciale, c'est donc la présence, ou non, de cette source d'allumage. Une explosion, ça n'arrive pas par hasard. C'est comme une recette de cuisine très précise. Chaque ingrédient doit être dans les bonnes proportions. On va voir ça de plus près. Et voici une autre idée assez folle. Pour qu'un mélange de gaz ou de poussière explose, il faut que la concentration soit parfaite, c'est-à-dire ni trop peu de combustible, ni trop. Il y a une fenêtre de danger très spécifique, et c'est ce qu'on appelle les limites d'explosivité. La première barrière, c'est la limite inférieure d'explosivité, ou LIE. Si on est en dessous de cette concentration, on dit que le mélange est trop pauvre. En gros, il n'y a tout simplement pas assez de carburant dans l'air pour que la flamme puisse se propager et provoquer une explosion. Pour que ce soit bien concret, prenons l'exemple du gaz naturel. Sa LIE est d'environ 5%. Ça veut dire que s'il y a moins de 5% de gaz dans l'air, même avec une étincelle, il n'y aura pas d'explosion. Et à l'opposé, il y a la limite supérieure d'explosivité, ou LSE. Si on dépasse cette concentration, le mélange devient trop riche. Ça veut dire qu'il y a tellement de gaz qu'il n'y a plus assez d'oxygène pour alimenter la combustion. En quelque sorte, le mélange s'étouffe lui-même. Si on reprend notre exemple, la LSE du gaz naturel se situe autour de 16%. Au-delà de cette concentration, le risque d'explosion disparaît à nouveau. Donc, si on met tout ça ensemble, on voit bien le concept. La zone de danger, le domaine d'explosivité pour le gaz naturel, est une fenêtre très étroite, entre 5 et 16%. En dessous de 5%, le mélange est trop pauvre, il ne se passe rien. Au-dessus de 16%, il est trop riche, il ne se passe rien non plus. Le danger n'existe que dans cette fourchette. Ok, maintenant qu'on a vu toute la science derrière, passons à la pratique. Comment est-ce qu'on gère ça dans le monde réel? Eh bien, il existe des environnements de travail, qu'on appelle zone X, où maîtriser ces principes est une question de vie ou de mort. Et ces zones sont beaucoup plus communes qu'on ne le pense. Bien sûr, on imagine tout de suite les raffineries ou l'industrie chimique. Mais l'agroalimentaire, avec les poussières de céréales qui peuvent exploser, c'est aussi une zone X. Les décharges qui produisent du biogaz, pareil. L'industrie métallurgique aussi. Le risque est présent dans de nombreux secteurs. Pour gérer ce risque, on classe ces zones. La règle à retenir est simple, plus le chiffre est bas, plus le danger est élevé. Une zone 0 pour les gaz ou zone 20 pour les poussières, ça signifie qu'un mélange explosif est là en permanence ou presque. C'est le niveau de risque maximal.
Alors évidemment, on ne travaille pas dans une zone comme ça comme on veut. Le protocole est extrêmement strict. Il faut une autorisation de travail en bonne et due forme, des équipements de protection spéciaux, comme des vêtements antistatiques, des outils conçus pour ne jamais produire d'étincelles, et bien sûr, il faut avoir suivi une formation très pointue. Chaque étape est vitale. L'un des outils indispensables dans ces zones, c'est l'explosimètre. C'est un petit appareil qui mesure en continu la concentration de gaz dans l'air. Son travail, c'est de sonner l'alarme bien avant qu'on atteigne cette fameuse limite inférieure d'explosivité. C'est un véritable garde du corps électronique. En fin de compte, comprendre la science du feu et de l'explosion, ça permet de voir le monde un peu différemment. Tous ces principes sont à la base de normes de sécurité qui nous protègent tous les jours, souvent sans qu'on s'en rende compte. La prochaine fois qu'on croisera un panneau d'avertissement, on saura un peu mieux toute la science et la prudence qui se cachent derrière.